Hola, soy Thais López Bogo y me encantaría invitarlos a nuestra séptima conferencia Corrección Climática. Este año, los líderes en acción van a estar en Orlando, marzo 12 y 13. El día 1 tendremos nuestro Climate Correction Expo, exhibiendo soluciones innovadoras, talleres interactivos y networking con líderes climáticos. El día 2, únete a los paneles de expertos compartiendo soluciones climáticas aplicables a nuestros problemas actuales. El momento de actuar es ahora. Regístrate hoy y sé parte del cambio.